Mai, dyma dri egluro'n taith ni i chi a ein paratoada tuag at cynllunio i'r curriculum newydd yma yn Ysgol Dyffryn Ogwen. Dros y 2 flynedd dwytha mae wedi bod yn heriol iawn dydy, ond da ni wedi bod yn gweithio ar rei o'r 12 egwyddor o fewn yn cynllun gwella ysgol, a mae'n debyg un o'r enghraifft hynny fydd yn rhaid i asesu ffurfiannol a sicrhau bod yr adborth yma'n arwain y disgyblion tuag at gynnydd. Da ni hefyd wedi bod yn addasu'n cynlluniau gwaith yn sicrhau bod yr cynnydd mae disgwyliedig ar y blentyn yn derbyn sylw, a bod hwnna wedyn yn amlwg, a roedd hwn yn rhan cyntaf yn paratoada ni i gael meddylfryd yn staff yn fwy agos ati efo'r curriculum newydd. Da ni wedi bod yn gweithio efo'r dyniaethau a wedi dod ar dyniaethau'n 1 pwnc yma mlwyddyn 7 ac yn cydweithio ar draws y 2 adran yna mwyn profiadau'n bach fwy cyfoethog. Ond daeth y pandemig a wedyn nathon ni sylweddoli bod yn blaenoriaethau ni wedi bod yn llefydd gwahanol yn amlwg, a felly rhaid i ni ail ymweld ar holl egwyddorion ac athroniaeth y curriculum newydd yn Mehefin 2021, a dyna ddigwyddodd. Mae'n staff ni'n hyderus rwan bod nhw'n deall y cwricwlwm proses ydi hwn, cwricwlwm arweinir gan y dibenion, a bod yn cyfrifoldeb ni wedi defnyddio'r ffram a roddi mwyn i ni roed y cig ar yr asgwrn os liciwch chi, mwyn sicrhau bod y profiadau'n gyfoethog ar gyfer yn plant. Da ni wedi penderfynu Medi 2021 i fynd am fodel cwricwlwm aml ddisgyblaethol, lle fydd bob maes dysgu a phrofiad yn ymateb i o leia 2 neu 3 o'r datganiadau'r hyn sy'n bwysig wrth mynd ati gynllunio i sicrhau fod na ymateb fwy holistaidd ar draws y maes dysgu a phrofiad yn hytrach na bod ni'n edrych ar un maes penodol. Da ni yma wedi bod yn gwneud lot o waith ar y pam fod yn bwysig, be di'r egwyddorion o fewn eich maes dysgu a phrofiad chi, pam fod yn bwysig i blant dysgu be maen nhw'n ddysgu, be sy'n bwysig iddyn nhw ddysgu, ac felly mae heina wedi bod yn rhan ganolog i'n holl gwaith ni yma. Da ni wedi adnabod y gwerthoedd pwysig sydd yma i ni yma yn Dyffryn Ogwen. Da ni wedi bod yn gweithio efo staff, rhanddeiliad allanol o plant, mwyn sicrhau bod ni yn ymwybodol o beth sydd angen i ni weithio tuag atyn nhw yma a beth sy'n bwysig i bobl y Dyffryn wrth i ni ddatblygu a dylunio'n cwricwlwm yma. Mae'n staff ni mwyn adnabod pam wedi dadbacio'r egwyddorion cynnydd yn drylwyr iawn ac yn adnabod yr hyn mae'r plant yn gwneud cynnydd â nhw o fewn i maes dysgu a phrofiad. Da ni'n teimlo bod hyn wedi datblygu dealltwriaeth yn staff ni ac yn datblygu pam bod nhw'n cynllunio be maen nhw'n ei gynllunio yn hytrach na gofyn be fedrai ddysgu'r plant. Mae hwnna wedi bod yn elfen gry, da ni'n hyderus o hynny. Da ni hefyd wedi gwario lot o amser yn dadbacio'r datganiadau'r hyn sy'n bwysig, oherwydd yn fan hyn mae'r sgiliau pynciol neu sgiliau o fewn y faes dysgu a phrofiad yna, o fewn y datganiad yna wedi cael eu cydnabod, a welwch chi fan yn y coch enghraifft gan aelod o staff yr ysgol. Wrth adnabod rhain, mae'ch cynllunio ni'n mynd i fod yn llawer mwy gofalus ac bod y sgiliau yma'n cael ei ystyried wrth gynllunio ac fel da ni'n mynd yn ymlaena. Mae'n staff ni wedyn wedi dal trafodaethau yn defnyddio'r dempled yma, a be mae hon yn neud i ni ydy wneud yn sicrhau bod ni'n cynnwys yr holl elfennau o'r fframwaith wrth mynd ati i gynllunio'n cwricwlwm ni, a mae gennym ni enghreifftiau hein wan yn mhob adran ar gyfer ymateb i'w cynllunio nhw. A dyma chi enghraifft yma o sut mae'r adran mathemateg wedi mynd ati i edrych ar yr holl egwyddorion gwahanol sydd angen ystyried wrth gynllunio profiadau ar gyfer y plant a'r datblygiad o fanno. Mi fyddwn ni wedyn yn edrych ar yn cynlluniau gwaith fydd yn debyg i hwn, a dyma chi ffram, a dyma chi mae'n debyg fydd y templed cyntaf, mae hyn yn debygol o newid fel da ni'n dod yn fwy hyderus yn beth da ni'n neud, ond yn sicrhau bod bob un elfen y fama yn cael y sylw. Y bwriad y fama di bod y bwriad dysgu yn cysylltu efo'r 4 diben, a bod y plant wedyn yn dall pa elfen o'r 4 diben maen nhw'n ei ddatblygu wrth gynllunio'r gwaith yma, neu bod y gwaith yma wedi cael ei cynllunio ar ei cyfar nhw. Wedyn bydd y prosesau sicrhau ansawdd ni wedyn yn ymateb hynny fel bod ni'n gallu ail ymweld, a bod ni wedyn yn gallu ail ymweld ar cynllunio os nad ydy hynna'n llwyddiannus. Da ni yn ymgorffori ac yn gweithio ar hyn o bryd ar gyfer sut da ni'n ymgorffori'r llais y dysgwr i mewn i'n cynllunio ni. A dwi'n meddwl na i gychwyn efo yna broses slo ac ar y deg fydd gyda ni yma o ymgorffori'r cynllunio ac mewn i'r asesu, a fe welwch chi fanna'r enghraifft sydd gyda ni. Felly mae'n gwaith ni yma yn Dyffryn Ogwen wedi bod yn paratoi yn staff ni i allu cynllunio'n fwy gofalus, ac fyddwn ni wwan ystod tymor 3 y flwyddyn yma yn mynd ati i dreialu ar draws y meysydd dysgu a phrofiad. Gobeithio bod rei blas i chi sydd ni'n ymateb i bethau yma, a diolch yn fawr iawn i chi am wrando.